Көктемде табиғат оянып, бәй шешек құлпырып гүл ашар. Көктемде күн қызып, бой балқып, адамдар амандық сұрасар. Көктем бұл ғажайып тамаша, махаббат жастықтың мейрамы. Көктем бұл тойдың да басы ғой, қыс бойы шашылар жиған. Жанымнан жыр төккен, күн төккен, жып-жылы самалы жылды өпкен. Көңілге қуаныш толтырған, жарқырап, жайнай бер, гүл көктем.